Anggo ingkon dapotan do bah. Ingkon hubuat hian. Langsung OTW mambuat nomor. Saatnya beraksi. Halo parumaen ganjang, boasa marsak ho? Na so mangan dope ho? Bah, ai ho do hape i Google? Olo, i do, au do on, ai mahua ho ces? Boasa marsak ho? Boha ma umbahen ndang marsak? Halak nga dapotan BLT subsidi gaji i. Hape au ndang dapot dope. Tenang ma ho, dapotan do ho annon, unang pola marsak ho. Ah, na godang hatam Google. Sian dia diboto ho? Ise muse na so marsak songon i, halak nga dapotan, au ndang dope dapotan. Hihihi, ya, tahu-tahu gitu aja, kalau memang kamu nanti nggak dapar, nasibmu lah itu. Hahaha. Eh, Google. Dohot be dope ho tong mangarsaki au hape. Antong molo songon i, lehon ma jo di au jo CK jo bah. Nomor cantik, nomor jitu, asa tabuat annon, asa dapotan hita. Oh, CK do. Molo dapotan ho annon asa adong ganti ni BLT subsidi gaji i ate. Na mura ma i bro. Olo, olo, i ma hape iboto ho do Google. Paboa ma jo, paboa, baen ma jo sian i jo, nomor piga do buaton? Unang pola atar didokon ho songon i, buat ma pulpen i, surat ma, pahatop. Nunga be, sipiga do, dokkon ma. 7428. Nunga nomor jitu i kan Google? Atur ma disi, buat ma nomor i. Mauliate ma Google. Anggo ingkon dapotan do bah. Ingkon hubuat hian. Langsung OTW mambuat nomor. Halo Google. Nga di dia ho? Pahatop kaluar sian i. Bah, horas, tombus do nomor i kan. Boha partombusna? Nomor sirabut do lehon ho tu au. Memang anggo ho nangkin adong hasian mate. Bah, bah, aha do hatam i ges? Manat ho mangkatai, nomor piga do huroha kaluar? 42 do kaluar, hape dilehon ho 74 dohot 28. Barlang do nomormi, nomor aha ma songon i? I ma kan, nomor cantik do na hulean i. Nomor cantik songon dia do nimmu, lari hian do CK-m. Asa dohononmu lari. Ai kan disi do sude nomor i, jadi maksudmu ingkon nomor jadi leanonku tu ho. Ba i do da, gabe roham boha do asa dapotan. Ndang hubereng be tusi ho Google. Alangi ma sirabun i, molo huboto nomor jadi, nanggo au mambuat, pola lehononku tu ho. Hahaha. Ah, kecewa hian do dibaen ho au Google bah. Antong baen ma jo muse sian i jo, sipiga do CK jo, asa hubuat jo, anggo hurumus pe annon asa bagak, asa dapotan. Memang ingkon dirumus do muse da. Molo di ho dope CK i, surat ma, pahatop i. Olo, olo, baen ma sian i, asa husurat. Nunga, surat da, 2693. Oke Google. Mauliate Google da. Molo unang ho annon awas ho. Oke, sama-sama, semoga kena, ya. Oke Google. Anggo ingkon hubuat jo, asa dapotan au. Ingkon huhantam jo, hubaen jo hali-hali 1000. Molo ndang dope dapotan, awas ho Google da. Saatnya beraksi. Halo Google, nga di dia ho, kaluar ho. Anggo ho hepsum hubaen ho. Bah, horas, Ai aha i, sai balga-balga so aram. Memang ho ate. Diototoi ho au. Tong do nomor sirabun dilemme. Ai boasa dohononmu songon i? Kan pas jo CK na hulohon i, ndang dirumus ho rohamu. Ba hurumus do. Dilehon ho 2693. Hape kaluar kin 1572 do. Ndang nomor sirabun goarni. Bah, pokokna nomor na hulohon i pas do i, hulohon 2693, hape kaluar 9362, disi do sude nomor i kan. 9362 nimu pas. 1572 do kaluar kin. Ai boasa gabe tu kim buatonmu. CK ni togel do na hulohon i, patuk do ndang dapotan ho. Jadi, CK ni togel dilemme. Olo, CK ni togel do i, ho do na salah molo songon i hape, taonton ma disi. Ah, sigene jolo lai bikku coba. Hape nga tu godang kina hasur. Nga godang hepengku habis tusi. Tong ndang marlapatan, tong nomor sirabun dilehon ho. Anggo hudege ma ho ndok ho da. Unang si ho. So hudege ndok ho. Hahaha, makana denggan parohahon, kalapa, lo, ak, unang disi be ho, laho ho sian i, so tung hudege ho annon.